Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias niam nkauj kab ntsuab. Zaj dab neeg niam nkauj kab ntsuab no yog ib zaj zoo mloog heev li. Zaj dab neeg no ces nws hais li no: Puag thaum ub muaj ib tug tub ntsuag txom txom nyem tas zog, tsis muaj niam muaj txiv lawm. Nws mus ua tau ib nyuag daim teb me me quav rau puag nram qab roob, ces nws niaj hnub mus ua teb. Niaj hnub mus ua teb luag tej zej zog, luag tsis txom nyem ces luag muaj khau rau ces luag niaj hnub mus ua teb, luag mus los luag mus nrawm rhi xwb, ho tub ntsuag ces nws txom txom nyem nws tsis muaj khau rau. Nws tsuas yog siv nws sab ko taw, sab taw liab ib yam li peb Hmoob ib txwm hais xwb. Ces nws mus ces nws nrig rawv ib tug pas, nqa rawv ib tug pas ntawm tes. Ces nws mus ces nws xam ntsia ntsoov hauv kev, muaj tsawg tus khaub tsawg lub pob zeb poob los rau hauv kev los nws muab dig pov tseg tag nrho, vim yog nws ntshai ib tsam nws tsuj tau ces chob nws sab ko taw los yog dawm ces mob nws sab ko taw vim nws tsis muaj khau rau. Ho luag tej zej zog ces luag muaj khau rau ces luag pom los luag tsis dig ces luag tsuj tsuag tsuag mus dhau lawm. Ho tub ntsuag ces nws maj mam mus pheej mus pheej dig li ntawd. Ces muaj ib hnub nws mus nram teb ces nws nqa rawv nws tus pas nws pheej maj mam dig khaub taug kev tshuav mus txog puag nram ib nrab ke. Ua cas muaj ib tug kab ntsuab, nws cia li nti nti hauv plawv kev, tib neeg muab dawm dawm lo av tag. Nws ntsia ntsia o, nws kuj rhiab thiab lauj, tsis muab dig ib tsam ho tsuj laib ces haj yam rhiab qab xib taws thiab. Tus kab ntsuab mas yeej txaus txaus rhiab thiab ne yom, ces nws txawm muab dig pov rau nram qab ke, pov rau nram qab ke ces nws mus ua teb lawm. Ib chim tsaus ntuj nws los, nws los txog ntawm ntu kev ntawd ua cas pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj nres ntawm qaum kev, txawm hais rau nws hais tias, Leej yawm dab, koj mus teb los? Aws, kuv mus teb los leej muam, koj yuav tuaj mus dab tsi? Ob, kuv tuaj kev deb tuaj, kuv yuav tuaj mus lawm pem nej lub zos los. Yog koj tuaj mus pem peb lub zos ces mus los mas. Ces tus niam nkauj kab ntsuab ntawd txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Cia kuv lawv koj qab nrog koj mus thiaj li pom qab yom, ua li ntawd los mas. Ces ob tug txawm los, los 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 txog puag pem ntug zos xwb, ua cas tub ntsuag tig ntsia tom qab na has cas twb tsis pom tus hluas nkauj lawm. Ces tub ntsuag kuj xav tias ob, nws tuaj deb tuaj tej zaum ntshe nws mus plob sab los yog tias nws ncaim rau qhov twg lawm xwb kav liam lauj. Ces tub ntsuag los tsev, tub ntsuag los pw los ua hmo noj ces tub ntsuag pw hmo ntawd ib chim ib tag hmo tub ntsuag txawm ua ib zaj npau suav hais tias tub ntsuag rov qab tuaj mus tom teb tuaj txog ntawm ntu kev uas tub ntsuag dig tus kab ntsuab ntawd pov tseg ntawd, ua cas pom ib lub pob zeb nyob hauv plawv kev, zoo zoo nkauj kheej kheej ho cig ntsais liab ntsais ntsuab. Ces tub ntsuag khaws nkaus lub pob zeb ntawd ces tub ntsuag cia li tsis mus ua teb lawm. Tub ntsuag muab ntsaws hnab tsho los txog, rov qab los txog tom tsev. Tub ntsuag zoo zoo siab, tub ntsuag txawm nqa lub rooj tuaj zaum ntawm qhov rooj tag, muab lub pob zeb ntawd thau los saib saib ntawm xib teg na has, ib tug dav cia li ya kiag saum qaum tsev los tsawv nkaus lub pob zeb ntawd nqa hlo rau saum ntuj lawm. Ces tub ntsuag quaj lauj, tub ntsuag quaj ces quaj qw quaj qw ces tub ntsuag tsim los txog, ua ciav yog npau suav xwb. Ces hmo ntawd kaj ntug tub ntsuag rov qab ua tshais noj, tub ntsuag rov tuaj mus ua teb. Rov tuaj mus ua teb rov qab tuaj txog ntawm ntu kev qub ntawd ua cas rov qab pom tus kab ntsuab los los av li qub thiab. Tub ntsuag xav tias ua, tsis yog sab saud muaj ntoo es nws noj nplooj es nws poob los xwb los ua cas ne. Tub ntsuag xam saud kuj tsis muaj ntoo thiab, tab sis yog tsis dig ib tsam kuv ho muab tsuj los yog ib chim kuv los tsaus ntuj kuv rov qab tsuj ntshe yuav rhiab ko taw. Rov qab muab dig sob, rov qab muab dig pov nram qab ke, ces tub ntsuag mus dhau mus ua teb lawm. Dhau mus ua teb ib chim tsaus ntuj tub ntsuag rov qab los txog ntawd, cas tus hluas nkauj qub rov qab sawv qhov qub thiab. tub ntsuag hais tias, Leej muam, cas koj rov qab tuaj nyob dab tsi ntawm koj? Niam nkauj Kab Ntsuab thiaj teb tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, yog koj tsis xav li cas no, kuv thov yuav koj es kuv ua koj tus poj niam, vim koj yog ib tug neeg siab zoo heev. Tub ntsuag nug hais tias, Cas koj hais li koj es nag hmo koj twb hais tias koj tuaj kev deb tuaj no ne? Niam nkauj Kab Ntsuab hais tias, Yog kuv tuaj kev deb tuaj los mas, tab sis kuv pom koj siab zoo heev, tsawg tus nroj, tsawg tus tsuag, tsawg tus khaub, tsawg lub pob zeb poob hauv kev, tsawg tus me kab me ntsaum nyob hauv kev los koj muab dig tawm tag, koj tsis pub tib neeg tsuj li, koj yog ib tug neeg siab zoo heev. Ces txawm li cas los ntshe kuv yuav thov yuav koj xwb xwb li lauj. Ces ob tug sib hais, sib cav sib cav sib cav ces tub ntsuag tsis yeej ces tub ntsuag hais tias, Yuav los yuav, yog koj hais npaum koj lawm yuav los yuav, tab sis kuv lub neej txom nyem heev. Txawm koj txom nyem los tsuav koj kam yuav kuv xwb ces kuv yeej txaus siab vim koj yog ib tug neeg siab zoo heev. Ces tub ntsuag thiaj coj niam nkauj Kab Ntsuab los nrog tub ntsuag ua lub neej. Nkawd los ua lub neej tau tsis muaj pes tsawg hnub ces niam nkauj Kab Ntsuab hlub hlub tub ntsuag ces niam nkauj Kab Ntsuab hais tias, Tub ntsuag, koj nyob hauv tsev, kuv mus ua teb lawm. Koj nyob es koj txhob qhib wb lub qhov rooj tag kiag na. Hais li ntawd rau tub ntsuag ces txhua txhua hnub tub ntsuag yeej tsis qhib, tab sis muaj ib hnub niam nkauj Kab Ntsuab mus ua teb lawm, ces tub ntsuag xav tias, Ab, cas nws pheej hais tias hnub twg hnub twg los nws pheej hais tias kom kuv txhob qhib wb lub qhov rooj tag xwb. Cia kuv sim qhib kiag ib zaug seb ho zoo li cas, ho yog ua cas nws ho tsis pub kuv qhib. Ces hnub ntawd tub ntsuag tsis mloog lus ces tub ntsuag txawm tshais roj nruam mus qhib kiag nkawd lub qhov rooj tag. Qhib kiag nrov qev na has ua cas nrov ntxhe ntwm dua ntais puag saum qaum ntuj ho ci ntsa iab cuag tes taw hnub rau puag saud lawm, cig ntawm nkawd lub qhov rooj tag tuaj mus. Ob, nrov ti nkaus huab tais qaum ntuj thiab ci ti nkaus puag saum qaum ntuj lawm. Ces txiv huab tais qaum ntuj hais tias, Tub mab tub qhe, nej sim nqis los hauv ntiaj teb seb yog vim swm zeej dab tsi es ho yuav ci ntsa iab tuaj txog rau peb qaum ntuj thiab yuav nrov dooj diaj tuaj txog peb qaum ntuj no. Ces tub mab tub qhe thiaj li nqis los saib. Nqis los txog ces tsis muaj dab tsi, ces los pom tub ntsuag tus poj niam zoo zoo nkauj xwb. Ces tub mab tub qhe rov qab mus rau saum qaum ntuj, rov qab mus qhia txiv huab tais hais tias, Peb mus tsis pom dab tsi, tsuas yog pom txiv nraug ntsuag ib tug poj niam zoo nkauj heev xwb. Ob, tub mab tub qhe, yog muaj npaum li nej hais ces nej cia li coj kuv mus saib kom tau txiv nraug ntsuag tus poj niam ntawd seb zoo npaum li cas. Ces tub mab tub qhe muab txiv huab tais kwv los txog, los txog ntawm ntsuag lub tsev, hais ntsuag hais tias, Ntsuag, thov cia koj tus poj niam tawm tuaj kuv pom ib muag. Ob, tub ntsuag tsis kam, hais li cas los luag yog txiv huab tais lawm. Tawm los tawm, yog koj hais npaum li koj lawm, koj niam tawm tuaj seb. Niam Nkauj Kab Ntsuab nyuam qhuav pib yuav tawm ntawm qhov rooj tag xwb, ci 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 rau txiv huab tais ces txiv huab tais vau mas tsis paub hais ntxeev yim cuaj ntig nphau rov qab lawm. Tub ntsuag lauj, txhob raws lauj, kom koj poj niam nkaum rov qab txhob raws. Ces tub ntsuag thiaj li kom niam Nkauj Kab Ntsuab nkaum rov qab ces txiv huab tais thiaj kom tub mab tub qhe nrhiav hlua los muab txiv huab tais khi khov khov rau ntawm ib lub pob ntoos. Thaum khi tau lawm ces txiv huab tais mam li rov qab hais tub ntsuag kom niam Nkauj Kab Ntsuab tawm tuaj. Niam Nkauj Kab Ntsuab thiaj tawm tuaj ces txiv huab tais pom ci ci rau txiv huab tais ces txiv huab tais nti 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 los txoj hlua tsis tu ces txiv huab tais thiaj ntsia pom niam Nkauj Kab Ntsuab tag. Txiv huab tais nim no txeeb lauj, txiv huab tais txeeb nim no niam Nkauj Kab Ntsuab. Txiv huab tais hais tias, Nim no tub ntsuag, Koj poj niam zoo nkauj heev lawm, thov cia kuv yuav koj poj niam, es kuv ho los ua tub ntsuag, koj ho mus ua kuv tus txiv huab tais lawm saum qaum ntuj. Tub ntsuag hais tias, Kuv tsis muaj peev xwm yuav ua tau koj tus txiv huab tais, kuv tsis kam. Hais li cas los txiv huab tais yuav yuav kom tau xwb xwb li. Ces tub ntsuag quaj lauj, tub ntsuag quaj ces sib hais sib hais ces niam nkauj Kab Ntsuab hais rau tub ntsuag hais tias, Koj txiv, koj txhob quaj lawm. Koj yuav mus ua tsis tau txiv huab tais nyob rau saum qaum ntuj nawb. Es koj nyob, koj rau rau siab, nim no tua nas tua noog. Koj tua 9 xyoo nas 9 xyoo noog, es cov plaub ces koj txhob muab pov tseg kiag nawb. Es koj yeej meem xaws kom tau ib ce ris tsho, es nim no koj mam li nce lawv qab tuaj, wb thiaj li tau sib pom. Tab sis qhov no mas yog niam nkauj Kab Ntsuab twb mus ib pliag, niam nkauj Kab Ntsuab mam li rov qab los hais rau uas txiv nraug ntsuag li ntawd. Ces niam nkauj Kab Ntsuab hais tias, Mus los mus, txiv huab tais ua npaum no lawm ces cia kuv nrog txiv huab tais mus. Ces nrog txiv huab tais mus. Tub mab tub qhe muab niam nkauj Kab Ntsuab kwv, kwv mus zoj ib pliag xwb. Nim no niam nkauj Kab Ntsuab hais tias, Tub mab tub qhe txhob rawm, tshuav kuv tus nim no pas nrig. Niam nkauj Kab Ntsuab khiav khiav rov qab los pom tub ntsuag ib muag rov qab los sib khawm ib zaug. Niam nkauj Kab Ntsuab rov qab mus lawm. Mus mus zoj ib pliag, rov qab hais rau tub mab tub qhe hais tias, Txhob rawm, tshuav kuv lub fam tawb paj ntaub. Tub mab tub qhe muab niam nkauj Kab Ntsuab txo nqis, niam nkauj Kab Ntsuab rov qab khiav los cuag tub ntsuag dua ib zaug. Ces niam nkauj Kab Ntsuab thiaj los hais rau tub ntsuag kom tub ntsuag rau rau siab mus tua nas tua noog, 9 xyoo nas 9 xyoo noog, es muab cov plaub coj mus xaws kom tau ib ce ris tsho, es kom tub ntsuag mam li nce lawv qab tuaj. Ces niam nkauj Kab Ntsuab mus nrog txiv huab tais nyob saum qaum ntuj lawm. Mus nyob tau 9 lub xyoo rau saum qaum ntuj, niam nkauj Kab Ntsuab yeej tsis nrog txiv huab tais tham hais ib lo lus li, yeej tsis muaj lub ntsej muag luag nrog txiv huab tais li. Ob, txiv nraug ntsuag nyob hauv ntiaj teb ces txiv nraug ntsuag rau rau siab mus tua nas tua noog, tau tua 9 xyoo nas 9 xyoo noog ces cov plaub ces txiv nraug ntsuag yeej tsis muab pov tseg li. Txiv nraug ntsuag coj los xaws tau ib ce ris tsho, plaub nas plaub noog mas tsis paub hais ntxhov pes niab xwb. Ces txiv nraug ntsuag nqa kiag cev ris tsho ntawd ces txiv nraug ntsuag lawv qab lauj. Lawv qab ces lawv qab txog pem saum qaum ntuj. Ces txiv nraug ntsuag nim no mus nyob puag saum qaum ntuj, ntsia ob pom ze ze txiv huab tais lawm tiag lauj. Ze txiv huab tais lawm ces txiv huab tais noj mov mas txiv huab tais tua peb phom, txiv huab tais noj tshais ces txiv huab tais tua peb phom. Txiv nraug ntsuag tuaj txog, txiv huab tais tua peb phom, txiv nraug ntsuag tua rau phom. Txiv huab tais noj hmo, txiv huab tais tua rau phom, tub ntsuag tua cuaj phom. Ob, kaj ntug tag kis ntag. Nim no niam huab tais thiab niam nkauj Kab Ntsuab thiab txiv huab tais nkawd txib kiag tub mab tub qhe, nej mus saib lawm tim ntug zos seb muaj swm zeej dab tsi es yuav tua phom heev ua luaj li, tseem tua tshaj kuv tus txiv huab tais no lawm thiab. Tub mab tub qhe thiaj li mus saib, mus saib ua ciav tsis pom leej twg, pom ib tug txiv neej hnav ib ce ris tsho tua plaub ua tsuag ua hnyo xwb. Rov qab los qhia kiag rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais thiab niam huab tais, peb mus saib tsis pom leej twg, tab sis pom ib leej yawm dab hnav ib ce ris tsho mas tsuas yog plaub li plaub ua tsuag ua hnyo xwb, xyov yog leej twg. Niam nkauj Kab Ntsuab zoo siab hlo lauj. Ces hnub ntawd ces niam nkauj Kab Ntsuab luag ntxhi xwb, niam nkauj Kab Ntsuab hais tias, koj txiv, kuv xav pom tus txiv neej Hmoob ntawd heev lawm. koj coj kuv wb mus saib. Ces txiv huab tais hais tias, Ab, koj niam lauj, koj los nrog kuv nyob tau 9 xyoo no koj twb tsis zoo siab kiag, cas hnub no koj ho zoo siab rau kuv lawm? Ces coj los coj seb. Thiaj coj niam nkauj Kab Ntsuab mus txog, ntsia zoj, ua tav muag ntsia zoj ua cas yog txiv nraug ntsuag tiag lauj. Niam nkauj Kab Ntsuab hais tias, Leej yawm dab, koj tuaj mus dab tsi? Ob, kuv yuav tuaj mus ncig lawm saum nej qaum ntuj no xwb. Niam nkauj Kab Ntsuab hais kiag rau txiv nraug ntsuag hais tias, Leej yawm dab, koj cev ris tsho ntawm koj ua koj puas kam muag? Kuv kam los mas. Yog koj kam muag no ces kuv nyiam koj cev ris tsho dhau lawm, es yuav rau kuv tus txiv, txiv huab tais hnav seb. Ces txiv nraug ntsuag hle hlo cev ris tsho ces niam nkauj Kab Ntsuab hais rau txiv huab tais hais tias, Koj txiv, kuv nyiam cev ris tsho ntawd dhau lawm, koj yuav rau koj hnav ho muab koj cev ris tsho huab tais ntawm koj rau leej yawm dab ntawd hnav. Txiv huab tais zoo siab hais tias ntshe yog tiag, ces txiv huab tais hle loo txiv huab tais cev rau txiv nraug ntsuag hnav lauj. Ces txiv huab tais hnav kiag txiv nraug ntsuag cev plaub nas plaub noog ces nim no los mus, los mus ces niam nkauj Kab Ntsuab ua ntej loo. Niam nkauj Kab Ntsuab hais tias, Koj txiv, koj lawv qab na, cia txiv nraug ntsuag ua ntej. Niam nkauj Kab Ntsuab hais rau txiv huab tais hais tias, Koj txiv, koj lawv qab, kuv tuaj nruab nrab, ho cia leej yawm dab no ua ntej os, es wb coj mus saib peb tsev, cas nws tuaj kev deb tuaj nws nqa tau ib ce ris tsho zoo nkauj ua luaj tuaj rau koj, kuv zoo siab lawm ces wb coj mus saib tsev. Ces lawv ua ke ntxwb ntxiaj los ces txiv huab tais lawv qab ho niam nkauj Kab Ntsuab tuaj nruab nrab ho txiv nraug ntsuag ua ntej. Los txog ntua tom rooj vag ces niam nkauj Kab Ntsuab npuaj teg kha hais tias, Tub mab tub qhe, mob nej teg los ua cas swm zeej dab tsi? Neej tsis thooj neej lawv qab ua cas mob nej teg los cas nej tsis tua? Ob, tub mab tub qhe tib tsaug phom rau txiv huab tais ces txiv huab tais hnav cev niag ris tsho plaub nas plaub noog ces tub mab tub qhe tsis paub ces tub mab tub qhe, txiv huab tais twb muab txiv huab tais cev ris tsho huab tais rau tub ntsuag hnav ua ntej lawm ces tib phom rau txiv huab tais tuag lauj. Ces muab txiv huab tais luag coj mus pov nram dej ces tus dej ntawd mas thaum txiv huab tais nyob ces txiv huab tais yog txiv huab tais mus da hnub twg ces tus dej ntawd ntws nce toj, yog nws tsis da lawm ces mam ntws nqis hav. Ces tub mab tub qhe muab txiv huab tais luag mus pov nram tus dej nrad ua cas txij thaum luag kiag tus ntawd mus pov nram dej xwb ua cas tus dej ntawd ntws nce toj. Ob peb hnub peb hmos tus dej ntws nce toj nkaus xwb. Tub mab tub qhe tuaj saib ua cas pom txiv huab tais tseem nyob tab sis tsis yog txiv huab tais lawm, yog txiv nraug ntsuag lawm xwb, tsuas yog hnav txiv huab tais cev khaub ncaws xwb. Tuaj saib hauv tsev ua cas tseem nyob tab sis tus dej pheej ntws nce toj ces tub mab tub qhe txawm sim txiv nraug ntsuag ntag. Txawm sim txiv nraug ntsuag seb txiv nraug ntsuag puas yog tus txiv huab tais qub lawm ntag. Ces muaj ib hnub ces tub mab tub qhe tso kiag ib tug kab laug tsov loj loj luaj nkaus lub me nyuam hauv roob nkag dub nciab los xwb ntag. Tub mab tub qhe txawm hu kiag, Txiv huab tais lauj, niag tsiaj niag txhu dim los lawm lauj. Ob, txiv nraug ntsuag ntsia zoj tib tug kab laug tsov loj li loj xwb lauj. Txiv nraug ntsuag hais kiag niam nkauj Kab Ntsuab hais tias, Koj niam yuav ua cas lauj, loj tag npaum. Es koj txiv koj txhob ntshai, koj mus tuav kiag kauj ntswm tib ntiag xwb ces ploj lawm. Txiv nraug ntsuag maj mam ua siab tawv qhawv tshee na xwb, txav ze zog rawv nkaus kauj ntswm tib ntiag xwb kab laug tsov ploj ntais. Tub mab tub qhe yaib ua cas ho paub thiab, tej zaum tseem yog peb txiv huab tais, tag kis mam rov qab sim dua. Tag kis rov qab sim dua, tso kiag ib tug kab laug lij tshooj loj li loj luaj nkaus ib lub me nyuam hauv roob nkag zws los thiab. Rov qab hu kiag, Txiv huab tais lauj, niag tsiaj niag txhu dim los lawm os. Ces txiv nraug ntsuag rov qab hais kiag niam nkauj Kab Ntsuab hais tias, Yuav ua cas koj niam, koj txhob ntshai, koj rov qab mus tsaws nkaus kauj ntswm tib ntiag xwb ces ploj lawm. Txiv nraug ntsuag maj mam tshee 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 mus tsaws nkaus kauj ntswm tib ntiag, kab laug lij tshooj ploj ntais thiab. Ob, tsis tau lauj, Niam Nkauj Kab Ntsuab xav zoj hais tias zaum no ntshe tub mab tub qhe yuav paub xwb, yuav muab wb tua pov tseg xwb ces wb khiav lauj koj txiv lauj, wb khiav lauj no ces niam Nkauj Kab Ntsuab nkawd, niam Nkauj Kab Ntsuab hais rau tub mab tub qhe hais tias tub mab tub qhe, nej nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev na, koj txiv huab tais wb yuav ua neeb peb hnub peb hmo na. Nej mloog, wb yuav ntaus nruas peb hnub peb hmo, thaum twg wb lub nruas neeb ntsiag lawm nej mam li tawm los tau os. Ces niam Nkauj Kab Ntsuab nkawd muab kiag ib tug laug me es mus khi rau nram tiaj ces hlawv kiag ib pawg xua ces muab kiag ib lub nruas neeb coj mus khi rau ntawm tus laug tshis ntawd pob tw ces pawg xua ntawd kub tuaj rau tus laug tshis ntawd ob sab ko taw thiab ob sab tes ces tus laug tshis ntawd pheej tuam ces lub nruas neeb nrov tas zog. Ces nkawd khiav lauj, nkawd khiav ces pawg xua ntawd kub tau peb hnub peb hmo ces tus laug tshis ntawd tuam lub nruas tau peb hnub peb hmo. Ces pawg xua ntawd kub tag tus laug tshis ntawd los nres, nws tsum tsis tuam lawm ces tub mab tub qhe mam tawm los, vaj tse nqa nrig, tsis pom niam huab tais thiab txiv huab tais. Peb caum lauj, tus no tsis yog peb txiv huab tais lawm tiag lauj. Mus xyuas kiag nram dej, muab ris tsho hle tag nrho ces yog txiv huab tais. Peb txiv huab tais yog tus peb muab tua tuag lawm, tus ntawd tsis yog lawm, peb caum tua pov tseg lauj. Ces niam Nkauj Kab Ntsuab nkawd khiav lauj, khiav ces lawv caum nkawd tau peb hnub peb hmo ces niam Nkauj Kab Ntsuab mus tsis tau lawm, nkawd txog lub roob, lawv txog lub roob, nkawd txog lub hav, lawv txog lub hav ces sib ntsia ntswb ntsoov lawm xwb ces niam Nkauj Kab Ntsuab khiav tsis tau lawm ces niam Nkauj Kab Ntsuab thau hlo nim no ib lub hawm hauv duav siv los hais tias lub hawm, kuv kom koj yog pob zeb, koj yog pob zeb soj. Muab lub hawm tib cuam ua kiag lub pob zeb loj loj thaiv kev, nkawd dhau zoj lawm ib chim, tub mab tub qhe lug kiag lub pob zeb ntawd, nim no caum kiag yuav laib tiag tiag thiab. Niam Nkauj Kab Ntsuab rov qab daws tsuag tsuag ib txoj nrhoob hais tias, nim no txoj nrhoob, kuv kom koj yog nrhoob, koj yog nrhoob, kuv kom koj yog dej, koj yog dej soj. Muab xyab kiag ua ib tug dej loj loj quas kiag, nkawd nyob kiag sab tid, tub mab tub qhe nyob kiag sab tim no, rov qab daws kiag ib txoj, hais kiag rau txoj nrhoob hais tias, txoj nrhoob, kuv kom koj yog nrhoob, koj yog nrhoob, kuv kom koj yog choj, koj yog tus choj soj. Tib yuj ib tog rau sab tim tub mab tub qhe, ua kiag tus choj zoo li zoo xwb. Niam Nkauj Kab Ntsuab hais tias, tub mab tub qhe lauj, tuaj lauj, nej txiv huab tais wb nyob tim no tos nej os, wb ua tau dej ua tau choj tos nej lawm, kav tsij tuaj ntag. Tub mab tub qhe nce dwb daws dwb daws rau saum tus choj, tuaj txog ntua tom plawv dej xwb ces niam Nkauj Kab Ntsuab hais kiag hais tias, txoj nrhoob, kuv kom koj yog choj, koj yog choj, kuv kom koj yog nrhoob, koj sim yog nrhoob seb. Ces tus choj rov qab pauv kiag ua txoj nrhoob ces ntaug leev rau hauv dej ces tub mab tub qhe poob hauv dej tag nrho ces dej muab tub mab tub qhe tshoob lawm tag. Ces nkawd thiaj li tau rov qab sib coj sib pug los ua lub neej rau hauv ntiaj teb no, ho txiv huab tais ces tuag lawm. Ces tshuav niam no, niam Nkauj Kab Ntsuab thiab txiv nraug ntsuag nkawd xwb, ho txiv huab tais cov tub mab tub qhe los dej muab tshoob tuag tas lawm. Ces txiv nraug ntsuag thiaj coj tau niam Nkauj Kab Ntsuab rov qab los ua lub neej rau hauv ntiaj teb no, ces nkawd thiaj tau los ua lub neej sib hlub raws li lub siab xav lawm. Ces zaj dab neeg niam Nkauj Kab Ntsuab ces kuv muab hais los xaus li no xwb. Es kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas mloog kuv cov dab neeg thiab lwm niaj lwm zaus yog muaj tej zaj zoo mloog no kuv mam li rov qab piav rau peb sawv daws tau mloog dua. Es sib ntsib dua na, sawv daws nyob zoo.